Parece que juntasteis aquí dinamita con polvo. Ahora voi a echar todas las bolas que fallamos. Pero perdona, es que tú mira la pantalla. Ahí está. Ahí va. El primer, no. abandonaste. Sí, retiré, no le hago el trabajo y eso, tío. Y la competición enrollada, no. ¿Y dices tampoco? ¿La moja? Tampoco, ya me imaginaba yo. No me hagas. Vale, anda. Tenemos tres puntos de vida. Tenía ocho mirándome ahí. Ocho. Increíble, sí. Bueno, hombre. 19 con 20. No, el 28 estaba en el tercero. Gracias. Eso.